Yeah. Ndiyabongile. Nansi ngoma la. Thana mntana abantu, I love you manzotho nabasekuphi zahlanje ecangwakho la. La. Line. Ah. Remember ke sithandwa, siqala ukudibana, ndancoma ndathi umhle nkosazana, ndibuza kwanesiduko, wandixelela ukuba ndinguManzoto. Ndathi ndakuthanda mntana abantu, kakade uthando lwam lolwakho, soze tu lube nenzondo. Hey, understand ke sithandwa, sithandwa sam, azange saxabana, nangoku sidibene, sithandwa sam, azange tu sibavumele usathana. Ever been a same situation, sithandwa sam, entliziyweni nam ndizahlala ndikuthanda. Ndaye ndaza kuwe, ndaxelela intliziyo iyakhetha, wathi nawe akoware sukuba ndikwazi ukukhetha. Usithi kum uyandithanda, sithandwa sam, ndikhumbula sithembisana, sithi mna nawe sakhohlulwa msathana. Khondo, sithandwa sam, unoze ndiphazamise entliziyweni nam, mna nawe ndasixelela ukuba ndizaphatha okweqanda. Usithi kum ndingaze ndikuvumele okanye ndize ndiqambele amanga. Ndiyakuthanda, sithandwa sam, ndathi kuwe ndixolele ukuba masihlale phantsi. Azange ndibone umntwana onjena, baby, futhi ndiyakuthanda na. Azange ndibone umntwana onjena, baby, futhi ndiyakuthanda na. Azange ndibone umntwana onjena, baby, futhi ndiyakuthanda na. Ndiyakuthanda, and futhi ndiyakuthanda na. Akazokuncama. Ewe sithandwa, ndikuthembisile ukuba never ever sohlukana. Ndacela, sithandwa sam, please, ngicela uzondimamela, sibayeke abathakathi. Sithandwa sam, ngicela sihlale phantsi, baby girl. Ndikhumbula ndikade ndikuteketisa, usithi kum umane intliziyo yakho ndiyayiqoshisa. Khumbula xa ndincoma, sithandwa sam, usendime ngokubiza ndisithi iza. Ndiye abosh, ndiye ndaqomba uba mandibhale le leta, sukuba intliziyo yam iyakhweleta. Ndakuthanda, sithandwa sam, ukuxeva kwam ndaxelela ukuba ever been a same situation, sekunzima nokuxelela. Bendikade ndikoyika, sithandwa sam, intliziyo yam ndayikhulula, sukuba ndifuna ukukuzilela. Nda-understanda, sithandwa sam, ukuze uthandwa ndikho powerful, but ndazixelela ukuba intliziyo seyidikiwe kubetheka. Sithandwa sam, that's why ngoku sekulula nokhetha, just because intliziyo yam uyakwazi ukuyikhetha. Khumbula ndisithi feelings kakade siyakhetha, khumbula ndisithi, sithandwa sam, kakade sekunzima nothetha. Ndi-understanda, sithandwa sam, unentloni, but ke mandikufakele, kuthanda. Azange ndibone umntwana onjena, baby, futhi ndiyakuthanda.